reke. E reke. Tamnei ae kakawaki n te tai ae a kataia ni kaotia tainimwaane ao tainaian aikai. Ana tamnei ae kangai bwa ngaia e boni kakawaki naba bwa ti na boni kainei nanoia ara tangira natira. Ao ngaia a nang mwaiti irekereken nako te bwai ae te kakeru, te mwenga, bwa ti a tia n manging nakon te aine ao te mwaane. Ke? Ao ngaia a kona naba ni karika te aki rau. Temanna i marenan te reitaki, i marenan te nati temanna ma te nati temanna, ngkana a aki boraoi kaaro. Ao ngkana a aki rangi nanoia taanga ake ataei ake a kareke tangira, e kona naba ni karika te aki rau nanon te mwenga. Ke? Ai are a rangi ni tokotoko n itera nako akanne aika a kona ni kakawaki, e boni boraraoi raoi ma natira. Ao are a moani kaotia n te moan tai, a nako moa ni maroro ma aia karo. A na kataia ni karekea te bwai ae tamaroa bwa e aonga ni waakinaki raoi kawaia inanon aia kareke tangira ma bon te kabuanibwai bwa e aki rangi nanoia. Ai are riki e korakora te kakeru, ao a riki bwaai aika a oti mai inanon te kaotioti. Are ti na karinei nanon aia tangira ara koraki ae kakawaki bwa ti na karinei nanon aia tangira ae kakawaki ma ti na atai rongorongo ni kabane. Ao ti na aki karekea te kiriwe.